Ka Pasa Banto saisuaknyo. Sayang denai tadorong ameh, nan bak mananai minyak panuah, camehlah denai kok talenggang, taserak juo makironyo magawai. Lalai. Oke. Aia bangih. Yang mana? Musik. Sudah. Organ kan lunak nah bunyi. Tumarak Gurang dari Talawi. Dari Dayat Damas Kumbang Tuo, Bang Yusro. Tumarak Gurang dari Talawi, dipapanjang ka lagu iko, tapi baliak mikro ka gita, tolong ulang ral tadi baliak gita. Dari samulo, dan salam kami dari Talawi kapado dunsanak-dunsanak kito, kawan sapagurauan. Bacandu talang sarueh nan cinto saluang jo dendang, nan lai datang pado malam ko di Gaduang Batu di tampek Sopi, dapek salam dari Talawi. Salamaik bagurau samalam suntuak, kito paarek silaturahmi kito malalui bagurau saluang jo dendang. Ulang gita. Atok janjang magunjang, di ateh janjang ampek puluah, di bawah tajungkang. Bapasa banto saisuaknyo. Sayang denai tadorong ameh, nan bak mananai minyak panuah, camehlah denai kok talenggang, Taserak juo makironyo Bang Dayat. Ulang je lah baliak gita. Sabab kalau ndak ado si Sari je, tapaso gita apo lah. Dari Bang Yusro. Kumbang Tuo Damas Dasar Dayat. Sumarak Pura Nagari Talawi. Nagari Talawi, lai nyo datang. Dek angku limo remi kan ado pulo kawan nan lansuang, oi ka subarang. Awak digilo dek riak sajo, awak digilo dek riak sajo. Langsung, bro. Kita lagi. Tanggal 21, 23. Alah, langkok kanak atau malam ni. Banyak. Yo, tanggal 21, tanggal 23. Nah. Tanggal 2 bandeh. Deh, nyiak chat se lah. Tanggal 33 ni masuk. Eh, iya, nyiak. Ini tanggal 34 tak kosong. Tanggal 34 acara. Tanggal 34 acara. Ah, tu ah. Wah, Yuda. Nah, lalok manulungki ka beri ya. Go awak dia sambuik dia. Ah, kito sambuang saketek dulu. Sabalum kito ka Ratok Sarah atau Singgalang Rancak, kito papanjang dulu kandak Mak Gawai ko agak salabur. Salawat dulang, bakarek rotan. Pangan batekok, tapi. Batekok pipi ko. Hai. Hah? Eh, baru je. Baik. Bilo? Iya. Iya. Cek umur awak manaiak. Umur awak manaiak. Bukaklah, Damri. Damri, bukaklah, tapi awak manggaleh. Tu kan nampak urang kamu awak tu. Ah, di Gadong Batu. Di Gadong Batu ini dia. Ya, Padang. Pak Jason Bangkol dari Padang Panjang, Kabupaten. Sampai saya. Sampai saya. Sampai saya. Bapak Isro. Ya, sekali lagi kepada rombongan dari Padang Panjang, Pak Jason Bangkol, tidak ada macam sampai datang. Dari Bang Yusro. Bapasan saketek ka Pak Jason. Ah, sekadar informasi lah, Pak. Iya, Padang Tarok di bawah main. Nison dari Padang Panjang. Ucapan salamaik bagurau, salam suntuak dan salam kapado dunsanak-dunsanak kito, kawan sapagurauan nan lai datang di Gaduang Batu di Tapek Topi pado malam. Ya, sambia mampaarek tali silaturahmi kito badunsanak, bagurau kito samalam suntuak. Kito papanjang dari Pak Jison, Bang Mul sarato Mak Adam. Ulang juo lah baliak gita, Pak Jison. Simak dadangakan, kok agak lain pulo suaronyo pado nan Padang Tarok. Tolong gita ulang baliak. Kok kapeh ka manjadi banang, banang ditanun manjadi kain, kain diguntiang untuak ka baju. Kok lapeh bana dek kasiah jo sayang, usah barubah jadi urang lain, anggap dunsanak kami dahulu. Nah, kito dangakan dulu lagu partamo kito tadi, kandak dari Mak Gawai. Sabalun kito ka Desa Baru, kito bari dulu kandak dari Angku Limo. Siriang Mak Edi dari Batu Baraguang, ka lagu Bagaratan Angku Limo kito lenongkan, Singgalang Rancak. Ya, katolah nan rancak ni, ka tukang saluang ni. Sudah tu nan paliang rancak ni. Sudah tu nan labiah rancak. Mangku Limo di Bang Batu. Dan salam Mangku Limo sarato Denny dari Batu Baraguang kapado dunsanak-dunsanak kito paguruan nan datang pado malam ko di Batu Batu. Salamaik babar, salam suntuak. Ya, kito dia. Kasih kalam rancak. Diulah baliak ka Singgalang. Indak, nan badendang tak rancak. Ini dapek kana, dapek sarah ko lai kan. Ini Dek Iya nah. Bukan tiok hari juo kadang siaran. Bacarai banyak takana. Itu acara klasik malam. Urang mambagikan jo 122. Tapi masih di rantau, masih, ya, tingkatkan. 122 urang mambagi. Hah? Ya. Rancak juo ko lagu ah tadi. Lagu Reni Amoy. Ai dek angku cubo lah. Jadai ni, ai sairiangnyo Tuan den nadi marimbanyo den Tuan Sangko hati indak ka baa, talalok mato, hai dibukenyo Tuan den akan den inyo marimbanyo. Dipapanjangkan dek lah liasan, Abu. Sabalun pindah mikro ka nan lain, dari Angku Limo sarato Demi Batu Baraguang nan bakandak lagu iko beda papanjang nan dia. Karena angku nan batadanga, di Padang Panjang, ai lai tibo Tuan den nadi, marimanyo Padang. Mancaliak kanduang kalua kasada. Di ma nan tabuah, di ma lataknyo ragu den nadi, marimanyo beda maso. Sabanta dulu, Bapak. Dari minantu. Basurikan kaset sabanta ko baliak, tolong ya. Dari minantu bana. Babaliakan kaset dia sabanta ko ya, mintuo baliak. Dan dari Bang Yusrok, Sumarak Gura Nagari Talawi, Seriang Damas, Kumbang Tuo sarato Dayan, baulang jo pantun Amelia Cimel ko baliak. Dari sia dapek tirek ko Cimel, sarancak ko bana suaro tu. Bang Dedet, selamat datang. Dipapanjangkan lagu iko, hai dek apa, dangakan kini dak masai, kumbang tuo, banusoai. Disabuik apo kagunonyo dalam bapujuang, oi bapatani dek dason lai datang. Onde Bang Mulai. Apa, Angku Limo? Pasan dari Angku Limo. Sabisanyo sasudah ko tolong anak gadih kita, kato. Tapi sabalun kita ka naiak, ulang pantun mintuo ko baliak. Minantu. Dari minantu. Ya, tolong jaleh-jalehkan saketek pantun. Ulang baliak. Dari minantu apa? tibo, salamaik datang dulu samo ka dalam kito dulu. Lagu iko oi dipapanjang, minantu apak, oi lai tibo tuan dan nabi, mari manyo apak dang. Ka langik bana nyo tabada, kok ka tinggi palantiang tibo dai mira, kudan bingung angku di muara. Cubolah tadi. Sabisanyo sajo dulu. Untuak-untuak yang kan ado simak tadi. Dari kulimo satu tadi. Minta maaf dari kulimo. Baca lah malaikat cang. Angku limo nan mangandakkan, oi, di padang panjang lai tibo tuanai di malam kini, malam kini. Willy, ni tabao. Hei. Bara bana jauah bajalan, jo pasarnya, urang tak talupo tuanai, Masih dari Demi dan Angku Limo, lah bakalak lagu Singgalang Datuak Sara. Baulang macam apa ya? Ah, Willy. Cubo lah dak sana, Bu. Ah, baca lah sana, Bu, baca. Alun tabao ini. Iko lah masak ubi ko baru tabao. Wah, galau panganang kacamata ilang. Tapi makan bakso sikit tadi. Ini apa, kaco perasaan. Ya, dia pulang malam. Dewa Musa kalai datang di papanjang galagu iko dai kini, malam kini, malam kini. Rijal labek payuang takambang, rata lah basa juo tuan lai di malam kini, malam kini. Kateh dia sanak bulai, sabalun kito galek ka lagu nan lain. Antakan dulu Angku Limo sarato Demi di lagu panarakan baliau, Singgalang Randak. Lah tadanga Singgalang rancak nan badandang, rancak pulo tuan nan adi, mari manyoleh, mari sawai. Dalam aia sainggo tapak ka tampek karam. Oi, kironyo Tuan nan adi, marimanyo dari sawah. Kulik sarato Deni, kito tinggakan dulu kandak dunsanak kalabu iko, Singgalang Ratok Sarang atau Singgalang Rancak. Berikut kito bari lagu nan kaduo tadi, kandak dari Mak Gawai, basaluang dangdut kito. Ka Desa Baru, kalabu panarakan baliau. Langsuang Cimel kateh. Amelia Cimel, bawa Mak Gawai di ujuang pantun, dan salam baliau kapado dunsanak-dunsanak kito. Paguruan nan lai datang di Gaduang Batu di tampek sopi pado malam ko, dan baitu pulo dunsanak kito nan sadang mandanga sagalo suaro. Kito agiah. Desa Baru. Ya, selamat datang tigo sapati, ya. Datuak Pucuak, Harimau Damam, mungkin siriang Bang Bonar, Ratu Mikam. Sapa ka dalam kito, Datuak Pucuak, Harimau Damam. Rombongan tigo sapati. Sama gigi ko. Ya, dari tigo sapati, Datuak Pucuak, Harimau Damam. Langsuang dipapanjang kalabu Desa Baru ko dengan ucapan salamaik bagurau samalam suntuak dan salam kapado dunsanak-dunsanak kami nan datang pado malam ko di Gaduang Batu. Ya, sambil mampaarek silaturahmi kito badunsanak. Dan selamat datang rombongan Ibu Tessa Kuak dan Mali Mudo. Bajalan surang, Mali. Oh, Cimuik, mana kamari Cimuik ni? Ah, dari Mali Mudo. Surang. Selamat datang dulu. Ah, selamat datang dulu kepada dunsanak-dunsanak kami, kawan paguruan nan datang pada malam ko. Ambo jo kawan-kawan dari Talawi ko. Ambo nan paliang salut jo kawan-kawan dunsanak kito dari Talawi. Apabilo gita nan badendang. Apabilo gita nan badendang, inyo dulu, inyo dulu tibo pado ambo nan kaki. Kalau, kita bapanya langsung dari Mali Mudo. Ya, Mak Icun. Ya, tolong ya. Bukan kakak Mak Gawai dulu di lagu Pedagang Banyau dan dipapanjang tadi dari tigo sapati, Datuak Pucuak, Harimau Damam dan Ibu Tessa Kuak dan Mali Mudo sarato Icun. Oh, kato bajawek dari Bang Yusrok, Sumarak Gurano Nagari Talawi, Siriang Kumbang Tuo, Damas sarato Dayan. Oh, Mali Mudo. Oh, dan Mali Mudo. Kito ko samo nyo. Kito ko samo nyo lah, eh. Iyo, naik gita. Ah, sasudah dia kato gita. Dan selamat datang dunsanak kami nan baru tibo. Paguruan Kumango, Bang Charles, selamat datang. Hei, aku lah. Bang Yusrok ka pasan dulu dari Damai Mudo. Ya. Siriang dak Icun. Kalau nan indak bauduak sumbayangnyo biaso yo pukul 5 tu. Ya, kalau nan indak bauduak sumbayang yo, tu nan biaso pukul 5. Dan dah baliak, ulang baliak dia, dan sasudah tu naik gita, pasal Bang Yusrok, rombongan dari Talawi. Bang Jun. Masih dari Betis aku, Ai Jun. Ko lah lamo pulo raso ndak mandanga suaro Amelia Cimel ko. Alun puih Ai Jun juo, saba dulu Bang Yusro, kita ka kate. Ulang Cimel sado buliah dulu. Awak kalau nyo keceknyo malin ujan sakali lai dek Amelia, kan? Amelia Cimel. Awak kalau bakatokan juo malin ujan sakali lai. Awak pulang lai, awak pulang. Tingga jo Angku Limo siko sorang lai. Awak tingga jo Angku Limo siko lai. Pulang lai. Bang Jamal Perkasa dari Parambahan. Hah? Kalau maimbau Dejun dan Bang Mamak pakai ayam. Tambah tuo, ini kan bodoh. Tolong kita saba dulu ini, sarato jaga kateh dari Bang Yusro, ambek sajalan dari Talawi. Kateh kita. Sampaikan kita. Sahabat dari tigo sapatik Datuak Pucuak di Harimau Damang, pandendang baru stok lamo, kateh gak sanabunan dari tukang saluang, oh. Tapi sabalun tu pasan dari mudo. Kita ko baru tahu nyo baraso Bang Usro ko iyo panutup. Jadi kalau dak picayo, cubo tanyo ka Acah. Nan kita ko baru tahu, baso Bang Yusro ko panutup. Jadi supayo dak tahu, dak picayo bana, tanyokan ka Ocah. Nah, sekaligus kandak dari tigo sapatik, yo, Cah. Yo, Cah. Bang, apa itu Bang Yusro? Dari yang paling mudo. Dari Tigo Sapatiak, pasan dari Padang. Sabana rancak kukuak suaronyo anak baru stok lamo. Ka alun pueh kami mandanga, kateh sana buliah dari Tigo Sapatiak. Oke. Iyo, Cah. Iyo tu, Cah. Jan kan nampak riak danau. Jan kan manampak riak danau. Batang aia tu, kini lah takana tu, lah iduik lamo. Mancaliak batang aia sajo lah takana je lah kami iduik lamo. Jan kan riak danau nan nampak. Paham lah, Cah? Ah, Sofi, ado tu ka PTV? Piti Remi tadi tinggal. 50 awak. Ah, baliak langsung. Piti Remi tadi tinggal mana? Pulang. Lanjut. Lanjut dia, lanjut, lanjut. Nah, balik bodoh lah, kita balik nak. Ah, coba. Kita dengarkan dulu Kade Sabaru, kandak dari Bang Gawai. Dan lanjut kita lagu berikuik, sabalun kita ka kandak Angku Limo sarato Mak Edi sebatas teman biasa. Basaluang dangdut awak ciek dulu.